Куорсуннаах Хайдыбыт булгунньах кэпсээн Эһээ, хайдыбыт булгунньах туһунан өссө кэпсээр ээ, диэн баран эдьиийим хобордооҕор бастакы алаадьытын кутан сырдьыгынатта. Ээ, тура-тура хайдыбыт булгунньах туһунан кэпсэтэн хааллаххытый, тохтобул алааһын үһүйээнин кэпсээ. Убайым уот иннигэр сытыы быһыччатынан арагаайка ачааҕын кыһан бодьуустаһа олорон түннүккэ туһаайан кыҥыы-кыҥыы бөтүгүрээтэ. Хайдыбыт булгунньах туһунан хас да үһүйээн баар, хайата кырдьык эбитэ буолла. Чэ, олортон биирин кэпсиим даҕаны. Оҕом алаадьытын сыта дыргыйан үчүгэйэ да бэрт. Тохтобул алааһын Кээрэкээн ойуун кэлиитин туһунан эмиэ кэпсээн арааһа элбэх, ону кэлин кэпсиэм. Эһэм удьурхай хамсатын толору мохуорка симтэ уонна кэтэспит санаабар өөр баҕайы наллаан олорон уматынна, онтон эҕирийэн муннун үүтүнэн хойуу буруону будулутан таһаарда. Эһэм моҕой курдук таныытынан буруо таһаарар уонна хата ытырдан да көрбөт. Ити ханна үөрэммит буоллаҕай, ыйыппыт киһи дии санаан баран кэпсээни истэ охсоору истэ охсор баҕаттан быктарбакка хааллым. Былыр ити алаас хайдыбыт булгунньах диэн буолбакка, судургу булгунньахтаах диэн эбитэ үһү. Дьэ онно Баал Уус диэн сытала суох баай, тимир көмүс ууһа киһи олорбут. Кини үстэ ойохтоно сылдьыбыт даҕаны кыайан оҕоломмотох. Кэнчээритэ суох хаалар буоллум дии санаан синигэр түһэн сырыттаҕына, ойоҕо кырдьар сааһыгар биир кыыс оҕону төрөппүт. Баал Уус үөрүүтүттэн ойоҕор хас эмэ бууттаах көмүһүнэн симэх оҥорон кэтэппит уонна эмиэ оннук толору симэммит үүт маҥан акка оҕотун көтөхтөрбүтүнэн олордон дьон көрөн сөхтүн диэн алааһын биир гына төгүрүччү хаамтаран аҕалан түһүлгэҕэ киллэрбит. Хайыай, былыр оҕото суох диэн айыыга тэҥнэһэрэ, онон айыыттан ыраастаммытын ити курдук биллэрдэҕэ. Ол эрээри сахалар баайынан киэптиири хаһан даҕаны ахсарбат буолаллара. Эмиэ ыаллыы олорор Ымыйахаан уола диэн баай киһи утары тахсан, туохха эрэ дылы биир кыыстаммытын өҥүннэҕэй, саатар уол эбитэ буоллар диэн баран, утары иһэр үүт маҥан сылгыны быһа хааман түһүлгэттэн тахсан барбыт. Онуоха Баал Уус кыыһыран дьахтартан сиргэммиттээх буола-буола, эн да уолаттарын дьахтара суох хайдах сириэдийэллэрин көрүллүө, хайалара даҕаны ойох ылбатын, биир сымыыты баттаабатын диэн кырыы таныйа хаалбыт. Кэм-кэрдии ааһан испит. Ыаллыылар өстөһөн сылдьыспат буолбуттар. Баал Уус кыһыйан ыыппыт кырыыһа тиийэн Ымыйахаан уолаттара биирдэстэрэ даҕаны ойох ылбакка сылдьыбыттар. Онтон Баал Уус кыыһа сахаларга өтөрүнэн төрүөбэтэх кэрэ сэбэрэлээх, үтүө таһаалаах үчүгэйкээн кыыс буола улааппыт. Ыраахтан-чугастан саха бэртэрэ ойох ылаары сыбыытаабыттар даҕаны, кыыс кими даҕаны чугаһаппатах. Ол сылдьан ыалын Ымыйахаан ылгын уолун көрөн, сүрэҕинэн сөбүлээн санаатын киниэхэ эрэ уурар буолбут. Онтон уол буоллаҕына таҥнары кыраммыт барахсан кыыс диэки көрүөн да баҕарбат эбит. Мантан санаарҕаан кэрэ кыыс иинэн-хатан барбытыгар аҕата ыксаан «Таайуом, олоххо анамматах киһини санааҕыттан бырах, эттэргин эрэ мин эйигин ханнык баҕарар үтүө сахаҕа эргэ биэриэм этэ. Дьэ, ити урут эһиги төрүүргүтүгэр төттөрү кыккыраспыт аньыыбыт туолан бу буолан эрдэхпит диэхтиир эбит даҕаны, кыыһа атын дьон диэки көрүөн да баҕарбат. Кэмниэ кэнэҕэс тугу да гынар кыаҕыттан тахсан Баал Уус кыыһын атын улуус киһитигэр күүһүнэн эргэ биэрбит. Онуоха кыыс сүктэн бараары олорон тиһэх төгүлүн тапталлааҕын көрөөрү ыаллыы алааска тэбиммит. Ол тиийэн мас-мастыы турар уолу кууһан ылан сыллаабыт-уураабыт. Онуоха уол уһун уутуттан уһуктубут киһи курдук харда хардарааччы буолбут. Оччону билбит кыыс саҥа эрин атаҕын кууһан сытан хаалларарыгар көрдөспүт. Анараа дьон саакка киириэхпит дуо диэн кыыһы күүстэринэн сыарҕаҕа бырахпыттар. Кыыс кэргиллэн иһэн сүрдээх иччилээхтик тапталлааҕын ыҥыран ырыа ыллаабыт. Ону истэ испит эрэ буолуохсут эрэ буолуохсут миэхэ тиксибэт буоллаххына кимиэхэ да тиксимэ диэт үҥүүнэн өтөрү түһэн өлөрөн кэбиспит. Уонна дьонугар төннөн кэлэн кыыскыт бэйэтигэр тиийинэн куһаҕаннык өллө диэн сиргэммиттии иннилэригэр быраҕан биэрбит. Ордугун өссө саат куттаран, баайдарын аҥаарын тиэйэн барбыт. Баал Уус баар-суох баайын барытын кутунан туран, көмүс атыылаһан, оҕотун Үрдүттэн анныгар диэри симээбит уонна кыһатын уотун аны күөдүйбэтин диэн күлүнэн көмөн кэбиспит. Кыыһын саҥа төрөөбүтүгэр көтөхтөрбүтүн курдук үүт маҥан толору симэхтээх акка мэҥэһиннэрэн, алааһын эргитэн аҕалан, алаас ортотугар турар томтор саамай оройугар таһааран, «Саатар тапталлааххын ыраахтан көрө сыт» диэн анал атын энньэ кулутун кытта көмнөрбүт. Онтон Ымыйахаан кыра уола кыыһы таптыырын умна даҕаны сатаабатах, хата күн аайы томтор үрдүгэр тахсан ытыыр-соҥуур дьарыктаммыт. Дьон аһынан үүрбэт-түрүйбэт буоланнар уол улам-улам тапталлааҕа көмүллүбүт сириттэн олох да арахсыбат буолбут. Тахсан көрдөхтөрүнэ кыыс көмүллүбүт сиригэр умса түһэн ытыы сытар буолар эбит. Биирдэ булгунньах уол сыппыт сиринэн хайастаммыт. Киһи хараҕа ылбат дириҥ хаспаҕа аҥхас гыммыт, уол ону көрөн доҕорум миигин бэйэтигэр ыҥырда диэн олус үөрбүт. «Сэгэртэйиэм, мин билигин тиийиэм» диэн хаһытаабытан ыстанан кэбиспит. Кэлин томтор хас эмэ сиринэн хайдан ити кыра-кыра томтордор үөскээбиттэр. Бука, тапталлаахтар бэйэ-бэйэлэрин булсан ити томтор оҕолорун үөскэппиттэрэ буолуо диэн кэпсииллэрэ. Эһэм кэпсээнин түмүктээн саҥата суох умуллан хаалбыт хамсатын соппойбохтуу олордо. Эһэ, онтон ааспыкка кыыс көмүс симэҕэр ымсыыран уоруйахтар томтору үлтү хаспыттарыттан мууһа ирэн хайа барбыт диэбитиҥ дии. Убайа малаадьы сиэн мотуйа-мотуйа омуннаахтык добдугуратар. Оннук кэпсээн эмиэ баара. Оччо элбэх көмүһү көрдөөбөккөлөр, ким эмэ булбута буолуо дуу, эһэ, эдьиийим хараҕа чаҕылыҥныыр. Ким да онтон көмүс булбутун истэ иликпин. Баҕар, кырдьык, ити томтордортон биирдэстэригэр эмэ кистэнэ сытара буолуо. Ол эрээри өлүөхсүт илдьэ барбыт көмүһэ этитиилээх буолар, онон атын киһиэхэ үтүөнү оҥорбот. Эһиги сиргэ сытар эбэтэр атын киһи көмүһүн ылбат буолуҥ. Ананан эрэ оҥоһуллубут көмүһү туттар буолун. Көмүс бастакы эрэ иччитигэр иҥимтиэ буолар. Мин кинини кытта элбэхтэ эрийсибит киһи итини билбит суолум диэн эһэм барахсан сүбэлии сытта.